Hey kuthiwa uTirelo wathatha ushut up emveni koba kufike uVicky. Kuthiwa yintoni uVicky bengakhange afike kwasekuqaleni kwetrip because uTirelo sana umbethe wathi shwamnce kwaphela naloo ntsini ebemane eyihleka. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Now uVicky uthi wafika ke ifriend kaVuyokazi ebithandana noMpumelelo benesithembu sase-Cape Town. uMpumelelo noVuyokazi. Now uVicky ke caba we-introducewe nguMpumelelo kuVuyokazi beva but somehow ke kwaphela uVicky ngumuntu ombi kuthiwa une-bad influence kuVuyokazi. uVuyokazi tshintshile i-behavior yakhe. Now uVuyokazi ke utshilo uba uza nefriend yakhe to expose uMpumelelo what kind of a person he is, ulimenemene. So ivele yazicacela ke nje uba oyena mntu mos uVuyokazi bezama u-expose uMpumelelo kuye ibinguTirelo. Uyaqonda into mhlawumbi ucinga uba uTirelo akamqondi kakuhle ba uMpumelelo ungumntu onjani. uTirelo ke wambona Vicky wathi hayi uyazi ngoVicky, ewe akamazi yena unontombi but uyazi ngaye, but then i-childish yonke lento kaVicky because naye mos it means ebenoza nabantu abayi-10 because uMpumelelo ke inoba una about 10 people yabantu abashelayo. So ke yonke lento yesithembu sase-Cape Town noVuyokazi ba esiza noVicky i-childish. Sabe thina sethuke le part yoba yena esazi about 10 people abafunwa nguMpumelelo and ke ubaby girl khangeleka engenangxaki okanye u-actor as though akanangxaki. So uTirelo was not faced yinto kaVuyokazi. So abanye abantu ke bathi uya-actor and then abanye ke bagxeka uVuyokazi bathi ubhitha uba ibinguTirelo obenze laa nto eze nomntu ofunwa nguMpumelelo zama utyekisa mhlambi uVuyokazi bekuzawuthiwa uTirelo ujealous okanye ungcolile, but because ba isenziwa nguVuyokazi akho mntu uthetha loo nto leyo. Abalandeli ke bakaVuyokazi bayimamqhwabela uzandla uVicky besithi waze wasinceda wakhe wathula uTirelo wakhe asamva ehleka intsini uTirelo ever since ke kwafika uVicky ethetha. uVicky ebehlalile ebambe ucwangco sana ugirl emamele ejongile kungekho kwanto ewe bengakhange kuthethwe naye khakubhekiswe nto kuye, but at least ke besilindele noba yintsini mhlawumbi uzawumane ehleka kangahleke nohleka sana. Khanitsho ke nani nicinga ntoni nge-reaction kaTirelo after ebone uVicky? uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.